Attends, mais je croyais que le dernier film supervisé par Walt était Le Livre de la Jungle. Tu as raison. Sa seule intervention sur les Aristochats est d'avoir initié le projet et avoir donné l'impulsion du personnage de O'Malley. Ensuite, il délègue le développement et se centre sur la production du Livre de la Jungle. L'histoire, on la connaît. Peu avant la sortie du Livre de la Jungle, le papa de Mickey décède. Bien malgré lui, Les Aristochats sera le premier long métrage d'animation réalisé sans Walt, mais sur un storyboard validé par lui quelques semaines avant son départ. Wolfgang Reitermann reprend le flambeau avec une obsession. Qu'est-ce que Walt aurait fait ? Et pour la musique, je suppose qu'on continue dans l'ère des frères Sherman. Oui, les frères Sherman, en compagnie de George Burns, rejoignent Wolfgang Reitermann pour travailler sur la bande originale des Aristochats au début de la production seulement, puisque leur contrat arrivait à terme. Ils avaient écrit un grand nombre de chansons dans un univers musical innovant, une ambiance jazzy très moderne. Mais dans la version finale, seules 2 chansons et demie sont retenues. Oui, mais parmi celles-ci, ce morceau génial qu'est Tout le monde veut devenir un cat. Eh bien, figure-toi que non. Pour la scène des musiciens de jazz, les Sherman avaient écrit une autre chanson, Jazzy Out. Mais les Sherman ne sont plus sous contrat à la fin de la production et les studios préféreront la composition de Floyd Huddleston et Al Rinker, Everybody Wants to Be a Cat. Oui, il faut dire qu'elle a un certain style, cette chanson. Elle conjugue à merveille jazz, ritournelle, le scat, etc. Mais les personnages sont également extraordinaires. Au départ, Scat Cat devait s'appeler Satchmo Cat et est interprété par Louis Armstrong. Mais la maladie l'empêche de poursuivre le projet. Ce sera finalement Scatman Crothers qui endossera le rôle de leader de cet orchestre de chats de gouttière cosmopolite. Mais je voudrais évoquer la version française de la chanson. On aurait pu attendre que la traduction soit « Tout le monde veut devenir un chat ». Pourquoi a-t-on conservé le mot « cat » ? Parce qu'un chat, quand il est cat, retombe sur ses pattes. Blague à part, les paroles ont été adaptées en français par Christian Jolet, qui respecte alors le jeu de mots de la version originale. Dans les années 60, le mot cat signifie bien sûr le félin domestique bien connu, mais a un tout autre sens dans la culture beatnik de l'époque, où l'on parle plutôt de quelqu'un qui est cool. Le jazz étant très populaire dans ce milieu, la réunion était évidente dans le dessin animé. Tout le monde veut devenir un cat devient donc synonyme de tout le monde veut être tendance. Tendance jusqu'au point de recevoir des récompenses. Eh bien non. Le film aura un certain succès au cinéma, mais ne sera pourtant pas apprécié par les critiques. La chanson aura toutefois la reconnaissance populaire en étant reprise régulièrement. Et je ne retiendrai que la version française sortie en 2013 par Thomas Dutronc et Laura Smet sur l'album We Love Disney. Tandis que Charles Perrier, lui, reprend la version américaine. Eh bien, je n'ai qu'une seule chose à dire, soyons tous des cats.